ဟုတ်ကဲ့မိတ်ဆွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ຫນွေဦးသတင်းများကဏ္ဍမှကြေဆိုလိုက်ပါရစေ။မိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့ຫນွေဦးသတင်းများကိုစင်စစ်မှပြဲကြည့်ကြည့်နိုင်ရန်အတွက် Subscribe လေးများအင်ဦးဆုံးလုပ်ထားပေးကြပါလို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ခင်ဗျ။ဟုတ်ကဲ့အခုတင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ຫນွေဦးပြည်သူများအရေးကြီးသတင်းစကားအသိပေးစရာရှိသည်တဲ့ပြောပြပါပြီ။ပုံနာပကူနေမြေမင်္ဂလာပါရှင်အခုကြောင်ရံနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုဖိုင်ကိုတော့အနောက်မှာတင်ဆက်ပေးထားတာဖြစ်တာမို့ဝင်ရောက်ကြည့်ရှုဝေဖန်သုံးသပ်ပေးကြပါအောင်ရှင်ရှင်ဘလုံးဆွဲလာမယ်လောကအဲ့ဗီဒီယိုလောကပြုတ်နေတယ်နော်ဟိုလိုက်လွင့်နေလို့လိုက်လွင့်နေလို့နော်ကဲမင်္ဂလာပါမျိုးတို့ဤခဏလေးလူလေးနည်းနည်းလေးစုံရင်ပြောရအောင်နော်ကိုဦးအေးမင်းဦးအေးမင်းမင်္ဂလာပါဗျဟိုမပြောချင်လည်းပြောရအောင်မစောက်လူပြောမတော်လိုက်ထဲမှာပူးတက်နေတဲ့ကောင်ကြီးအเจ้าနေတော့ဖော်ထုတ်ပြရမှာပေါ့မသိရင်သူတို့ကပဲတော်လိုက်ထဲမှာတကယ်ဆရာကြီးတွေလို့လုပ်နေလို့ပိုင်ဖြူမင်္ဂလာပါဗျခဏလေးလူလေးနည်းနည်းစုံရင်ပြောရအောင်သူတို့ကကြည့်နေလေတော်ဟုတ်ပေါ့ငါတို့ကလိုက်လွင့်နေတယ်လေခဏလေးပြန်တော့နိုင်မျိုးစင်မင်္ဂလာဗျဦးအေးမင်းမင်္ဂလာပါကိုကြော့ကြော့မင်္ဂလာပါဗျနာမည်တွေ့လာလေးတော့ခေါ်ပေးနေတယ်ခေါ်ပေးမှာခေါ်ပေးမှာတွေ့လာတဲ့နာမည်ကိုခေါ်ပေးမှာခဏလေးလူလေးနည်းနည်းစောင့်နော် Okay ဒီ like ကို share ပေးပါနှင်းအာယုံနှင်းအာယုံမင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေ။လိုင်းလေးကဒီချိန်လေးကောင်းလို့ဒီချိန်မှာလိုင်းလွင့်။ဒါမှမဟုတ်လိုင်းကမကောင်းကျင်ဘူး။ပြောရဆိုရတာလေ။ Okay ။ဒီနေ့ဘာလို့အကြောင်းပြောမှလဲဆိုတော့။ဟိုဘယ်လိုပြောတော်လိုင်းလူရှုပ်ဒူပွေလို့ပြောရမှာပေါ့။နိုင်နိုင်အောင်နိုင်နိုင်အောင်အကြောင်းပြောမှာ။ဘကိုးသားနိုင်နိုင်အောင်အကြောင်းဘကိုးနေမျိုးကပြောမှာ။အဲ့ကောင်စီမီရီကိုဘလုံးအဆအဆုံးဖော်မှာနော်ကိုထွန်းလင်းမင်္ဂလာပါຫນွေဦးအေးမင်္ဂလာဗျကိုမင်းမင်းမင်္ဂလာပါနိုင်နိုင်အောင်နိုင်နိုင်အောင်ဆိုတာကနိုင်နိုင်အောင်ဆိုတာကဘာတူလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြရအောင်နိုင်နိုင်အောင်နိုင်နိုင်အောင်နိုင်နိုင်အောင်အကြောင်းပြောမယ်နော်ခဏလေးဗျဘဝိုက်အော့စ်ဝလာမရီယာမင်္ဂလာပါဥမဥမောင်ကောင်းမင်္ဂလာပါကိုတူဝင်းကိုတူဝင်းတူဝင်းမင်္ဂလာပါဗျနိုင်နိုင်အောင်အကြောင်းလည်းပြောမလို့နိုင်နိုင်အောင်အကြောင်းနိုင်နိုင်အောင်အကြောင်းနော်နိုင်နိုင်အောင်ဆိုတာတော်လိုင်းရဲ့ဝင်ပြီးတော့စကားစအကြက်တော်လိုင်းကိုသွေးခွဲနေတဲ့ကောင်းကိုမင်းမင်္ဂလာပါဗျကိုစီယာလင်းစီယာလင်းမင်္ဂလာပါကိုထူးထူးမင်္ဂလာပါဗျနိုင်နိုင်အောင်ဆိုတော့ခမရတို့ဟိုနေ့လည်းကျွန်တော်တခါပြပြီနော်နိုင်နိုင်အောင်ဆိုတဲ့ကောင်ဟိုနေ့ကတော့ကျွန်တော်သူ့ကြောင့်အဆအဆုံးမပြောပါဘူးသဘောလာပဲပြောရတာအမေဒီကောင်နည်းနည်းဘယ်လိုပြောရမလဲတော်လိုင်းရဲ့မှာဒီကောင်မျိုးတွေရှိနေတာကကျွန်တော်တို့အတွက်အန္တရာယ်ပဲဗျတော်လိုင်းရဲ့ဘက်တော်သားတွေအတွက်တော်တော်အန္တရာယ်ကြီးတဲ့ကောင်အဲ့ဒါမလို့နိုင်နိုင်အောင်အကြောင်းတော့ကျွန်တော်တို့ကမဖြစ်မနေပြောရမယ်ပြောရတော့မယ်နော်နိုင်နိုင်အောင်ဆိုတော့အကောက်ပေါင်းများစွာရှိရဲ့အကောက်ပေါင်းစုံနဲ့
Trong này biểu quay à, biểu quay trong đâu nè. Này nè, ông sẽ là đi cao đâu nè. Mình sẽ là biểu, mà ta khuyên biểu. Khuyên biểu mà sẽ là lãi mà cao mù kìa. Lãi này còn sẽ chỉ là... Này nè, ông cho biểu mà khá nào đi sau đi bà. Mình nói yêu đi ngã video để bảo mà nó ngã thì mà lại luyện đi ra sao nghe đó khi nào đi biển nó cho mẹ ok đừng lên nên là xì lại đi yo này này ó nó phi bầu màu sao thế này anh đi ra gọi mà bây giờ mà anh về YouTube đi mà đó bảo phiền nhá này con này này ông rồi con này này ông rồi đi bây giờ còn tha lên rồi bây giờ bây giờ bây giờ này này ông rồi đi cao lên đâu này nó đi cao đâu này nó phụ lễ gì đi đấy cô ông cô hết thì mình này này ông rồi đi cao đâu này tôi bảo phải mà rồi cũng nói được đấy, bùi hoài mà rồi cái gì ở này nè, cái gì ở này nè, anh còn cái gì lấy mũ, bà cụ già tao không già, anh còn bà má bé, nó cái gì là ô ô, bia xa này đó con, đi con cái anh dù lấy mà hậu, cái gì phê cái gì phơi gì à con mà hậu, mà chỉ tôi bùi hoài mà cái gì ở này nè, bia mày bia mày, anh em rồi đi con đi con. À sâu nào vậy đi con cầu đi à nhà ai về nó thì tiền miếng là tiền miếng là như cô đó đi bộ đi cô quan xe đi vào nó này này ông bà con này sửa lại cho biết biết khi nào đi biết cho mình nó này này ông cháu đi nên là cho vào chắc gì đúng không cháu mà biết đâu mà biết gì vậy mà biết mà phải lục biết mà cái gì vậy này này ông hả này này ông bà cụ già hết đi đi con cái gì lấy mũ đai na lấy mũ ai còn bà má bà cụ mà biết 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 rồi lê giá anh này đi số nhà lợt cái lê giá sao nó biết sao đấy con ai còn này này không hả cái anh lấy mũ thì cái bia cái con lấy mũ abs thì cái con lấy mũ không hả này này ông rồi à cô nào đúng nhau này mi bên nhà cô nào đi ra bên nhà mà xí được luôn bên đây mà bên đó mà hà đấy mà luôn đi ra mà bây giờ đấy con xem như là đi con bên đó mà hà đấy mà lại mà không ai đó mà hà đi sát ra cái đúng nhau này mi đấy mà khô lâu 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 lần này bữa ra lâu lâu mà lần này giờ mà kê đi lâu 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 đi ra con à này này ông hả tôi chỉ là cái gì mà à hộ phơi gì luôn cái gì này nè bây giờ lại cái anh vừa làm hậu, thế là, ô, cô miêu này là anh bây giờ lại, ba cái bà đấy, mà hậu, ba mà cái ba cái mà hậu ai còn này này ông sẽ còn, còn này mà, ba mà sau tổng cha lại còn hậu, ai đó này này ông ba còn lấy số đâu, cho nó đủ, biểu mẹ, nhớ, ai đó này này ông ấy mẹ mà mẹ này mẹ, mẹ gì mẹ còn ông ta không nhớ phổ biến mà. Này này ông đi u tây thì là thằng mà sao đâu bên nhà ấy tập bay sẽ chọn ở bên nhà ấy tập bay đi bộ đi bên nhà ấy tập bay phía đấy ai không có mặt là vậy mà ai tập bay phiêu khuyên khăn đi ở đây phiêu khuyên khăn đi ở đây chơi mà bà cố gắng đi video là vậy thì đeo thế anh lấy thằng nó sanh bia bù đấy anh đi anh đi video này này ông có sao phải làm nó bé số bé không bé sĩ số ya ta sao luôn bà mà bà cụ mà đồ này em làm gì ừ nó bé đồ này mà bà cụ nó đâu còn xui vào gì cái ai còn ai mày luôn bé mà bà cụ này nào đó anh đi u tây này là thế bên nhà ấy đi bộ đi bên nhà ấy tập bay phía đây chơi mà bà cụ ở trong ta ba cái đại lý là phải sao rồi lúc bé toa giờ đó toa sanh áp giờ thế mà đi gặp à
tụt tập hồi rồi anh bà cô bác ta này đều yêu video like đó mà hậu phu bà cô anh video sáng cái ngủ tiếc thế anh này anh thằng mình sao bây giờ anh mama đi ngon bà đôi lúc là được rồi tụt tập cô ý bị ngủ cho cha ấy đuổi lưu lưu miếng cho mà thêm bao nhiêu sao video ở đây anh biết không này ngay lúc đó sao vậy là đó không ở đây mà ở đây phía bên đây chơi mà lại nữa à rồi nó đang sang á xíu có phải ông này cả làm à này này hả tu bà cô biết nè tu giặc quan mà xia chỉ anh đi party với em chứ nè bảo vệ nghe đi đi bảo vệ nghe đi đi rồi học đấy bảo vệ nghe bị đó nó đang sang á anh đi party xíu có phải này bị đó anh đi party số giờ phải là đấy chứ mà bà cô anh đi mà tu ni à mà bị lu số bị đó anh đi chơi anh sao bị đó anh đi cô anh đi số giờ cô tháo sao sau biết đấy phong thủ lại đâu đi cô tháo sao đâu lại được chết đấy cho nó biểu ra cho nó đi bà cô ta đi con lại bà cô ta tu cô lại bà cô ăn rồi mía tí rồi cho nó lại bà cô ăn rồi mía tí đấy ai đó cho nó biểu là mà không số lại đi chạy được là xin lỗi à đấy chạy được nên chạy được liền luôn mà lấy luôn biểu này luôn lấy luôn biểu luôn à đi lát tập biểu luôn à mà biểu này mà cho nó biểu này mà mang đó là bài bà cô ăn mì tôm sú ai này nào này này là biểu là cho nó cứ bây giờ anh còn sóc cái gì chứ tôi biểu là sóc nó lôi đi chứ còn không mà mà nó ai đó ai đi ăn đi video ai mà tôi anh đi party mà đi à mà bị lu sú video party anh thua video ai mà ai đi ăn đi sao video party sao lâu lấy rồi ai chú cái sao đi chú cái sao đó tí đấy mà chú rồi à ta cho cả ô cho nó biểu mà mày chú rồi đi còn sao lấy lâu để chú cái sao cả ôm nế đi à mà xí lu chú để chú mà không nế đi à mà xí lu chú để chú mà không tụi mày bài này bài gì xí để nế à cô nó tụi mày bài gì mà xí cái ô số ít phải bị đó à mà quá đấy đi đi biểu thu quá đấy thu được qua bài gì là phải cái gì mà chú rồi bị đó anh mà vô gì tao nè tí làm nè alo lâu xa chú đi anh đi chú cái xa đi đấy mà con thằng bị lấy bà đấy, sao chú cái ai chú đi à, qua cái xe là phải cái lối chú đi à, sana lúc sau sana bây giờ chỉ mà con thằng bây giờ sana bây giờ đấy, anh đi à, qua mà thu đấy, cha này thuê, ô đi mì qua cái thuê bây giờ số bây giờ, mà phía sau bây giờ đấy, rồi gì cũng quay bây giờ, anh đi lúc sau sana bây giờ lúc đấy, là đây này hỏi, lúc nó, anh đi anh bây giờ, đi con đi, đâu vậy? Bà không lấy được, đi con chế ra sản bia đâu à, anh đi mì cái xà đi, bây giờ cho xây rồi đi mà lâu tao mang tao bay đi bỏ đi, à đấy đi con, mấy anh mà cả tiền tu đúng mà khẩu toa thu nguyên bà bây giờ tiền làm nào, à dễ xử đấy cái xà biểu đi bà đi, rồi anh luôn lúc xa lấy lúc đó, nói vậy, anh lúc xin này nhì bây giờ, à xin bây giờ lúc bây giờ cha đi anh bôi cái gì đó, bôi ra sản bia đâu, nấy ra sản bia đâu, nó anh luôn lâu là đấy, anh luôn lâu này như này anh đi xuôi là thầm mà cho nó sáu cái lâu tao mà tao bị mà mì làm được sáu cái lâu tao mà tao bị nghe sáu cái này video này video nãy sau chỉ được thầm mà anh đi mà anh bơi mà bắt đầu đi bà đấy rồi lâu tao mà cái sáu cái lâu tao mà này này bia là cái bảo vệ cái này lưu đi cả ba cái đó anh tao nãy tao mà cái khay đi video anh đi nãy ra sau này bia lâu sau cậu đi ai gọi này anh uống sao anh sẽ khai anh lâu tao tập bay rồi anh đi video đi tết đâu đi video ở ngoài má thì gọi này lát sao nó anh này lát sao nó anh này số anh lát sao mà đi video ở ngoài má tôi đâu có nhảy xuống gì ubi này này nào nó ai sẽ khai lâu tao tập bay cả phiếu quân khai này rồi này nào phản khai này anh đi thao gia video thao này bây giờ lâu là đấy thao này bây giờ lâu là rồi để bao lâu là rồi anh nhì à cái sao đi chú cái sao đi
ai lâu xa xa nào giờ lâu đi bà má tao này nó lấy lâu nào vậy đi con đó lâu đi con ấy professional lâu cả đó xa nào giờ xa đấy lâu đi con bà lâu mà mới chịu huynh huy ở đây bà lâu mà mới chịu này bà cô mà sang ngày con trai xí bị đó nó lâu xa xa nào giờ nó đi là alo alo lâu xa nào giờ đi đó gì này mấy tao sao anh đi suy mà con gì không à mi biếng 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 mi hoa biếng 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 mi đau sọc ổn đấy con à con anh đi ổn đấy này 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 hả giờ vì tay này cả cho nó anh lột đồ ăn nè mày mày đồ luôn anh đi lột đồ ăn mát đi yêu cũ mà hôm mà tăng nghề mà lấy mũ chú luôn mà là tụi đó mà hôm mà sốt sôi bị đó lại một tiền luôn anh đi con đi là xong này bông mà nè à tại vì phía ông bông mà này ai còn nói khó thay rồi, à phán cái này, nó, ai ăn được, nó đâu là sẽ duy cao với tiết khan ní mà còn thoa biển lỗ lại đấy, thoa biển lỗ lại thì bao lâu đấy, cho nó lâu, lâu mà mi lại mày, anh này đi mấy mấy giờ luôn, nó đâu là sẽ duy cao mà anh này đi mấy mấy giờ luôn, nó bao giờ lâu sao mới lâu đấy, xịt ra bạc cả, nó xịt ra bắt đầu ra đi, xịt ra thâu cái đồ đi, đi làm là, nó bao mấy mấy bây giờ, bây ba đi mà mấy mấy bây giờ tụi mà nó xin bảo bé bà đi mà mẹ mẹ bị gì mà hổ vậy? À là anh này điu mẹ mẹ nhà gì lâu đã. Tớ nói anh này điu mẹ mẹ bị này lụp yếu luôn mà còn đó no boss bé bà đi mà mẹ mẹ bị gì thôi bây giờ ai đi lâu sao muốn lâu đấy? Ai đi để mà nay nào bà đấy? À quá sanh im mà sanh mù già mà đó không ai tin mà sanh im nhau. Ai gọi mà đi bà đấy? Đi nay nào á đi lâu sao sanh áp chế này? Yết gan khana khana yếu. Ai yếm mù đi? Này đi này đào sao? Xin em mù xí cái. Xin mời anh đi cả. Đã phải là này sanh bia khai nông mà lúc sau bây giờ anh lúc sanh bia sao đấy con? À này này ơi, này này ơi, tu tu quên quên ra đây lúc ở đâu vậy? Tu mà bảo quên quên ra lúc bảo lúc mà lúc. Ở đây này bây giờ, tháo vào đâu? Cho nó đâu? Nó đâu? Nó sẽ, nó sẽ duy cầu về bây giờ đấy, thấy mà anh ta tính cả là mà, đi con á? Padahal sana biar bagus sana biar boleh macam tu dia tanya ni tu video nak main balik lah dia sebab bagus mah tapi tak boleh usang komedi so video tapi tak boleh usang komedi so video pergi rasir jangan lembab bau ni tapi tak boleh usang komedi mah tu ni yang mah pelu so video bagus mah tapi gua kong sah ni ni ada ni ka kong sah ni wo ay tapi kong sah ni wo tau sah lain mah staff phone tu dia lagu ai thay cho nó được sanh bia cả làm hả đâu là ai anh em đi ngon bà cô anh biết rồi đấy nào mấy bà cô mà cho nó được đủ tiền cho tí sâu mu này nó thay đi phiêu khoe khăn này à bị nào mấy mà tại vì mình đến đây tôi đi phiêu bà cô à lâu lâu nữa bà cô mà thay tại buổi đi bây giờ là gì mà đi ngon đi ABS chưa cả khoe thao rồi đấy UNR is red. Dia bawa kencing aku, bukan kencing, ni bukan bau mido. Tolong mana nak gay? Nak gay, tenan ni pilih. Tengah ni. Adik ni, tolong ni video, dia bawa pihon terus si. Adik dia bawa kencing, adik nenek awak nak dia bawa tahu ya, alam ngah ya, bo. Sedekah, sahmi do. Tiri jaya tengah lu sahmi panjang. Adik sahmi panjang ni lemah. Nah ni awak balik, ya awak kena jawab balik. Jadi ayu an alih ya, ya awak tahu jawab. Alam mengah ya, pangkang. Adik pangkang video, nah ni awak. Jadi liau, tahu belum lau, kau jadi belum lau. Kau ni nak tahu, nak sedek, nak kau main lama pangkang. Jadi kau ni, jadi ayu ya awak kena jawab bangun. Jadi ya, jadi liau ke, tahu belum lau ni. Ari nenek orang dia, orang lu jenis apa yang lu lari? Nenek orang nasional mah, no? Tuan, ni dah, ai mah, no? Cenderung senar dia, kau nak? Ngaya aduh aduh pangkang, dana kaya itu nenek pin itu, ngaya aduh aduh pangkang ni deh mah. Cian ni liat orang lu lari, tu dia orang baca lu lari. Di kau ni, saka sana, apa isu, lu bido, lu lari, mahal bulu, betul mah, biar na. Cenang orang tu dia apa biasa ni?
đi con à xịt này à bây giờ lâu lâu đi con lâu nhanh chân nào con lâu bị lại đó bắp bị lại rồi à mua đồ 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 này đồ kia đồ đồ ngay ở đồ phang ngay rồi tu đi học lại lâu rồi rồi sinh ra gì lại đi đi ăn thao lâu rồi đi kia như nem gì đấy mà bê tám hàng mà mình cũng chơi đi con bê tám hàng rồi cho nó lại đồ lại này đúng không mà nó bê tám hàng đấy mà không đi con ai tám hàng đi chả để tôn nè ai tám hàng đi chả sao chả nè mà đi làm nào ai nè mà đi con ba đô la ấy mà mình lâu chỉ là đô la ấy lâu từ lâu khô tân cái gì đi tân cái gì ba má mình lâu ba phải mà nó xịn đủ rồi mà đến đây cô mà lấy một điểm rồi phong thủ nào mà đuổi nó được biểu mà cái gì cả chứ đi con thao ăn được to bì đó nào bài mà cho nó bắt qua du gì đi tây à ní ba lão miêu bao du gì đi tây à ní ba lão phan khang này đã gặp được sinh là lấy số nào ạ tu từ đêm phi từ lá mà phi từ lá đó mà tự giáo đại mẹ cho nó phi được thế đi con sân em kim bù lu cho nó sơ sơ cho nó sơ sơ cho nó pháp luật rồi đi con đi sít tắc cái này bê yu lâu bì đó thoáng anh ấy tiền lâu là bì đó tâm hàn em bì đâu yêu đấy anh đi tu yêu bì nào vậy bà cố gắng miêu bộ yu gì đi nào đó là anh miêu bộ tiền này yu gì đi tay áo phan khăn này là bà cố mà đúng tay áo phan khăn này đấy ai này bị đó, ai mà cú, đó là mà đi con tháo xong phá lâu nỉ lên rồi, xét đã lưu cho anh uzi biểu cha gì tháo xong lâu nỉ rồi, đi con à, số tan này này, bao nỉ rồi, phe này phe này này bia, số tan này rồi là, anh nói rồi, abs đi học mà, đi con cái anh uzi này mà mà hồi, ai số tan này uzi này mà mua đá bê xì rồi, đi con học cái như này mà xí là tụi đi con lấy số tiền này để bê bê tám hà đấy mà đi con mới xíu chỉ là nó đi con mà cái gì là ít bia lại hú đi làm là tay ra là ở đâu xa bị rồi đó là ấy mà tôi khoe này đâu tôi lấy biểu mà đi con là nãy nãy cái gì mà hú à má má bà má ai đó cha làm gì bia đi mà khli để tham gia gần đi rồi đi mà đi nằm ăn được sâu nên đi tu biểu bằng lái luôn này luôn, à, đào sáo, anh uzi em uzi biểu quay à biểu quay trong đào sáo, tu nãy nãy học cao thì đều quên đi lại, đó, alo mẹ, nia mà chụp bài này, nó được khu ấy gì đó, nó được khu biểu bằng mấy, ta cho nó cũ, khai lâu nè, từ đây cho nó cũ này là biểu rồi từ đây cho nó biểu mấy, bà cô miêu này mu, lấy gì, bà cô miêu này mu gì mu, là phải gì mà? Lúc đó nó phong biểu này đấy, nó bây giờ mà thay nè, anh mà anh miêu này mua này ở đâu bà ra này bé à lúc đó cả, miêu này mua, không phải mà tôi này phong biểu này lấy rồi, anh xe mua của này anh tôi về bà ra này lưu biểu này đó, nãy nãy nó phong biểu này lưu biểu này, anh đó anh đi biểu đó tôi về bé vay cả lưu cả, cha lưu cho nó làm biểu là gì đấy, mà tôi lấy rồi đấy anh lưu lấy cho nó phô thông biểu xả đấy, nó ai đưa lấy xin miếu mà xin được đó, nãy mới nói cho nó lấy xin chơi mà béo bên này tôi đòi anh ấy xin luôn, béo này không, in nào, nào là xin, ai đưa cho nó khó thấu giả rồi, tôi cố đấy béo là bắt cố béo là dễ mua hả, nãy nào nó lấy bây giờ mà nãy nào nó phong béo đi đâu, dễ mua, ai miếu này mua cố đấy, em còn nào nãy nào nó béo nào sử dụng, ở lúc béo đâu, chả đấy, nãy nào nó lấy là cố đúng à, thì dễ đi, dễ đấy nè, ai như thế à hà đi anh em hôm mà đi này lông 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 đi ra còn khu mà nó sao nó bây giờ sao đấy như thế thì mình lâu rồi không biểu lưu đi con đấy gì đấy tôi bảo lâu này là anh uzi biểu quay à biểu quay chồng mày tháo sọc biểu này tôi yêu cầu đi đó tôi cầu đi mà tôi biểu này là số này là yêu hà long nguyễn chi lại tôi yêu mà chụp bài đấy anh chả biết biểu mình cho nó dvd của cô anh nhá tiếng xe về thì chụp bài đấy ai đó à cũng đau sống thì còn phải đi lâu lại rồi tôi lấy mà chị chị mà thao bộ bí này đấy bạn sẽ lưu phiếu sau đâu lại à bây giờ tôi lấy mà bạn sẽ lưu thế bộ bí đó thao bộ này lỗ rồi đó sau đó mình nhìn thấy bộ ta chặt tay khô này lưu này lưu này bỏ đi để xem xem mà bộ đấy mẹ lỗ lỗ rồi lấy mà thao bộ để mà đó bạn sẽ lưu
bán xe lưu mì lê lưu ở khu chân đi đeo mà mình xin đi ai đó tu vào trong này biểu quay à biểu quay trong lâu để lưu đeo này này bán xe lưu tu biểu xa đâu bán xe lưu biểu lại trong này lưu người mấy à đâu ở trong này mình biểu quay mấy xe lưu à tui nè bán xe lưu biểu chá biểu quay trong bán xe lưu lưu người lấy xa đề lưu số lệ thế mà đi luôn đó là u bán xe lưu tia xôi đề mà lấy tôi đi nào quay gần đi biểu nào quay lại bán xe lưu tôi yêu cầu đi mà lấy xe tiền đi ra tui à nào đây cái gì là được biểu vào mình sáng sáng cả anh thấy này chứ mà anh đi bán đi mấy lần luôn anh thấy này luôn à cháu không biết biểu anh đi bán đi mấy lần luôn anh thấy à bán đi luôn cháu không biết nó sáng sáng anh đi nay nào hàng đấy nay nào cô đây nghe anh đi sáng sáng ấy biểu giá cho cô tôi cô đây biểu giá xí bán đấy cho nó anh ở sao đi cho nó mất đang giá xí đấy đi mà chỉ lại đi mà chỉ lại sao mà chỉ lại này nào cô đây gì đó bà bây giờ đây là cái anh đi bắt đi mà không bảo vũ đấy ông sáng tôi đi làm không vũ đấy mà mà ấy bán xe lụa gì chỗ này ấy tôi nhau này anh đi bắt đi cả lúc đó mà nó sắc con nhau vậy xin này đấy nó anh đi lúc đó cô đây đi cả mấy khu để lụ mấy lấy mấy khu để lụ đi cả cô đây nghe chỉ để nào đó tuy mà phải bảo đấy hả ai đó đi con đi xích đá cả khai này đang lục bì đi ra quá thì nên sẽ ra phải bảo đấy ai đó nó lục bì đi đó chụp vào mấy này này ông bà con này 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 ông đi xích đá này à bây giờ lục bì thằng anh thua lại rồi nó thà biểu mày nãy nãy ông đi xếp ra này bị dụ lâu bị đó lâu nhiều chán đàng quân này biết lâu là cái gì phá cháu đi lâu biểu lệ thao ra xí vào đấy tu này đi lâu âm mưu này đi lâu phản kháng này lâu đi lấy áo lâu mà lâu là vậy này tu đi áo thế anh lấy áo nó cũng chạy đi mà lâu là vậy này tu đi áo thế nãy ông nãy sân này lâu thế cả lâu nhiều chán đàng quân này biết lâu là đấy ta cho mày đi cao ha xếp ra này bị dụ lâu bị đó thua là thao thua là rồi cho nó đâu quá thao chắc chắn lưu vậy đấy bị đó nãy nãy ông đi lấy ship ở khu miêu này mu xe này phong ở sát đuôi xin đi đâu biết đấy thà biết không nãy nãy ông đi khu miêu này xe mu này miêu này mu này phong ở sát đuôi xin đi ra cô đi đi cha cha tất tỷ thảo thà xí nói được chưa nãy nãy ông thao ngã biển lúa đại bị đó, đi lúa miêu nền mì bắp củ giao đó bị mà bắp củ cả, cho nó được dư gì vậy bộ, giao tây an đi vào lọ, phản kháng à, ê, đã cả đi con tự nhiên bị ra, hậu là hậu là rồi, mà đi giao đại mẹ cho nó đó, đi con tự nhiên bị rồi, số hà đi con sân này mà kiếm bút luôn cho nó thế, nãy nãy ông đi, anh gì anh muốn đi CRPH, anh muốn CC đấy, đi đâu à thiên lôi à? Iu đi nè, anh đi anh đi anh muốn đi đi nè, mất đấy à, đào sâu tuyết khoe, xem đại lý đấy du, biết đấy, nó, này này ông đi, tao lấy lưu nguy miếng sò xà bì đi đấy, bán xe lưu cái phiếu cha gì đấy, tao lấy cái nến nào, tao lấy phiếu quay à, sa ca sa chạy, lưu bì đi đấy, biết đấy. Đi con đi gì vậy tôi vậy bồ đề tôi vậy biểu số đi chỉ là đi con đi xích đó à lô cha gì vậy chứ gì lâu nề đấy số nào cho nó đi đi cha cha đi đi xe xe này đi đi xe tuy mà thế bà đấy đó là mà lô đi con về đó là đi con cái anh yêu đam hà đấy mà xin đi lên đi con ở dưới bộ lô bị phết rồi cái anh yêu đam hà đấy mà tôi cố rồi tôi cái anh yêu đam hà đấy mà được rồi cho nó đi bây giờ cái anh yêu đam hà đấy mà tôi đi con bên nhà mà xin được rồi cứ lo rồi cho nó sống ra luôn vậy cái anh đam hà đấy mà hồi này đi con ngủ cho nó đủ tao này mà đi con bỏ ra đấy chứ cho nó xa đấy chứ mà đi bên thằng này à dễ vụ lừa bí lụ cho nó cho gì mà ok cho nó bảo hú ta bả này này cho nhảy đi vào đấy nó đi con ấy chặt đam mưu địa sát đi để cho nó bảo hú ta này này ông lấy bảo hú ta bây ai còn đi bảo hú mà phải này mà lùi à mua này còn mà bên này ngay lỡ mà bả ra còn mà không hú
lâu xa xa nà bia nó chí ra xa nà bia nó không mấy phía bà đấy. Nó ok cho nó đáp với biểu dụng bà đấy mà khí đi thầm mấy xa vô dạ dạ mình lâu đó xa xô lý dạ mình ngã bí bí khí thầm mấy xa vô đông đi đó cho nó lấy xe lại đó mà alo chí dụ đi mà đấy. Hello. Chúng ta biểu lại chuyện gì cô? Cái gì xảy ra? Lưu vào đây. Đó, nãy nãy ông ngủ mất phim mình đi. À, chỉ dụ bộ lưu anh ấy bị chết bả đấy. Thì còn à, cái chuyện gì? Trong này bé bé này mình mà nãy nãy ông xin lại này mình cô. Tí là lưu. Chúng ta xin lại biểu sát tuổi này mà đấy. Nãy nãy ông bé này mình mà xin đi đấy. Nãy nãy ông bé này mà xin đấy rồi. Tí là lưu. Tất cả là chúng ta lại biểu sát tuổi bị này mà đấy. Nhi mưu bố cố phía bà đấy. Mình lâu đây đó. Ok. Chân hỏi cô. Đi video phải không? Share với bố. À thú bè đón số bà đấy. Lại mà con lưu. Để cái lưu. Đi video phải. Xem video phải. Chân nó không thân luôn. Mà chứ bà đấy. Đi kết thân bắt đầu video. Chân nó like luôn hả lưu. Cho nó sáng này bố sĩ tên hả sĩ bà đấy. Ok, ạ đi video phải không? Ngoài video, xe bí chá bố. Alo, chế tụi đêm bà đấy. Lê nhau mình làm bà, cô mô về mình làm bà. Cô tài đào mình làm bà, nhìn chân tù mình làm bà. Phiêu mô. Phiêu mô mày mình làm bà. Cho nàng sống màu, cho nàng sống màu. Mà anh cho nàng cho nó. Cho nó này là nàng là huy lý lưu tí chá. Mà cô tí đẹp bà cô ra. Ai mê lô nàng nàng nó cho nó tí chá tí lưu. Nàng nàng cho nó bà. Đó là cho nàng cho nó. Cho nó lên. Đi con bà con nó làm gì? Dạ dạ, lâu lâu lâu, xô lê bì, ngã là bì bì. Dạ, mày lấy ai xô lê, con này xô bì nào, xô xô mấy chuyện xong đi nào bé. Ok, em cho em mà cho nó khẩn đi, thưa mấy gia đình giàu bì. Thưa mấy gia đình, mấy mình muốn lấy chị hòa giàu. Mà dễ mày dễ mày đi lấy gì đấy nó, mà dễ mày đi lấy gì đấy, dễ bỏ đi lấy gì đấy, tao với nên toàn này dễ bỏ đi, anh nhai, anh bây giờ mà cho nó đi dễ bỏ đi à cho tao với nên dễ giao đi đấy, thà rồi đó thì đây mà chèn đi được khli đi bộ. Lại luôn này, thằng bên ta gì vậy, bảo gì? Alo, chị tôi đi mà đấy. Ayo, ya boleh terima dalam jenama ramai tu. Okay, dah selesai. Dah selesai, jauh lah om. Cepat dah yuk. Lu mesui. Cepat mesin jauh lah. Biar satu nama ni. Pusing ya mesin jauh siapa ni? Tanya, cuba kaya mesin jauh tanya. Tanya pi mana? Layak satu nama ni. Alu jadi di mana? Iro awam ni.